Ҫар хатӗрӗсемпе хӳтӗлев промышленность комплексӗнчи предприятисен ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме тивӗ. Калӑплакан продукцин ҫуррине малашне вӗсем халӑх валли туса кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путинӑн хушӑвӗпе тӳр килет. Ку ӗҫе мӗнлерех йӗркелессине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри предприятисен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре патшалӑхӑн хӳтӗлев промышленноҫӗн саккасне ултӑ предприяти пурнӑҫлать. Иртнӗ ҫул вӗсем 26 миллиард тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи те кун пек пӗрлешӳсенче республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пысӑк. Заводсем халӗ те халӑха кирлӗ тавар туса кӑлараҫҫӗ-ха. Анчах Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх ку ӗҫе калӑплӑрах тума май пур. Ҫакӑ тепӗр виҫӗ ҫултан ҫӗршывра хӳтӗлев хатӗрӗсем туса кӑларассине чакарнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫар промышленноҫне диверсификаци тумалла. Урӑхла каласан, унӑн вӑй-хӑватне халӑх енне ҫавӑрмалла. Ют ҫӗршывран кӳрсе килекен тавара та хамӑрӑннипе ытларах улӑштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти ертӳҫисене медицина, энергетика, граждан авиацийӗпе карапсем туса кӑларас, информаци технологийӗсене аталантарас енӗпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.